Kacaritang ring Kunda Dwipa. Inggih. Duaning panemaya kadi titiang kapica galah ngatur ayah. Né mangkin jaga kawitin titiang antuk nyaritayang ri sakawéntenané irika ring Kunda Dwipa. Yata kocap irika ring jagat Kunda Dwipa sané pinaka tedung jagat Nyakrawerti wantah ja Ida Sang Prabu Kulagiri pesengan Ida. Déwi Sinta rabin Ida Ritatkala nedungin jagat Kunda Dwipa Ida Sang Prabu Kulagiri, kasanding antuk dan patin Idané sané mapesengan Ida Déwi Sinta. Miwah Ida Landep Déwi Tiosan ring Ida Déwi Sinta sané pinaka dang patin Idané duaning kekalih Ida madué parami. Wantah ja Ida Déwi Landep pesengan rabin Idané sané kaping kalih. Daweg Diah Sinta ngrampini. Critayang titiang né mangkin sadawege Ida Déwi Sinta, rikalaning duké punika Ida ngrempini. Katinggal olih Sang Prabu. Rikalaning Ida Déwi Sinta ngarempini dadi rasa-rasa kadukitan pikayun Idané. Riantukan katilaran dukita Sang Prabu. Nangun yasa ring parwata. Sapatilar Ida Sang Prabu nilar karaton taler rabin Ida Dédoka punika. Wantah ja nangun tapa brata irika ring gunungé. Nunas ica ring Hyang Kawi. Pinaka unteng tetujon Ida Sang Prabu awinan Ida nangun tapa brata wantah ja nunas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ya. Bénjang pungkur embas putra. Sadu putra. Déwa Ratu Agung, wantah ja pinaka daging pangarcanan Ida Sang Prabu kalaning Ida nangun tapa brata. Moga ri wastu wekasan embas putran Idané wastu sida dados putra susrusa wiakti putran Idané. Cerita mangkin Déwi Sinta. Inggih. Baosang né mangkin inggihan punika Ida Déwi Sinta duaning katilar antuk rabin Idané, Ida Sang Prabu Kulagiri. Ida malih ring puri. Aduh, Déwa Ratu Agung. Duaning katilar antuk Ida I Rabi dadi setata Ida nandang kadukitan, buling sangen biapara pikayun Idané. Suwé mabat nénten Sané ngawasanayang rasa maweweh-weweh dukita pikayun Idané, riantukan bobotan Idané dadi sué wiakti. Tan jemas bobotané. Ninggal puri. Ngrereh rabi. Duaning tan sida antuk Ida nandang kadukitan, nika kiawinan raris lunga Ida. Gumantiné wantah pacang ngruruh rabin Idané. Maring teleng wana prapti. Gegancangan wiakti pamargin Ida Déwi Sinta kalaning ngluruh rabin Idané, tur maning kocap reki sampun rauh irika ring wanané. Rika mangambasang sunu. Déwa Ratu Agung kalaning nyelupsup irika ring tengahing alasé. Dados weteng Idané pramangkin tan sida antuk Ida duaning sakit tan kadi-kadi. Tur maning raris irika ring alasé embas putran Idané. Gudug basur parab putra. Kala punika raris medal embas putran Idané lanang. Tur maning raris kapesingan gudug basur putran Idané. Yéning ngajeng karanggati. Sakémaon dados bina yén rasa-rasayang anaké alit, inggihan punika Ida Ki Gudug Basur, duaning kalaning ngajeng dadi kereng pisan Ida ngajengan. Wastu kéwala Déwi Sinta. Duaning kadi asapunika kawéntenan putran Idané, bilih-bilih raris magenah irika ring alas andirian, Wastuméwa raris makadida Déwi Sinta pacang ngupapira putran Idané.